Morning. Tun hak thaman a nung a tu ing e. Lungdam ei maw. Numeite hun cih ciang numeite tam zaw leng kilawm ei mate. Nuam ei. A masa pen in ah Lai Siangtho mun thum mun li khawng tawh en suk leng ut ing. Ahi zongin ah Siama Cing Khek in hong gen pan kipan thum vei, li vei bang hi inteh. Ka hon zat ding gel phiat zel, gel phiat zel. A tawpna ciangah Pasian deih lohna hi kha inteh ci khat zong en nawn lo. In ah tuni zong kikhawm hoh nial mahmah ding ka hiam ci ta maw. In lum, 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 lum mai e, dena Nu Lun Tawng thugen tha ngah lua. In an zong ne lo maw tuni bang. In ah ahi zong a Pasian in tha hong pia ding. Zetna khat zong hi ding mate, i pai loh theihtheih ding a mate, i thanem theihtheih ding a kha nin in ci ding hiam mate, kim pan in ah hong susu om in ah hiang tuate khempeuh nusia in ah biakbuk hong zuan zo ka hih manin ah i biak Topa Pasian tungah lungdamna pulak masa ing. Lai Siangtho en suk pah lehang ka ut in ah tam khol lo ding ahih manin ah Paunak a lian 16, a neu 24. Paunak a lian 16, a neu 24na hong sim ning. Paunak a lian 16, a neu 24na ah, kamkhum pen khuaipizu bang hi a, i kamah khum a, i pumpi adingin zong hoih hi ci. Kamkhum pen khuaipizu bang hi a, i kamah khum a, i pumpi adingin zong hoih hi ci. Bang hanga hih hong teel citciat ka hiam cih leh, thulu bel tampi tak nei in ah, hih a thulu lian vawh kei zong in la maw. In ah kamkhum cih tak ciangin ah ka lungsim hong sukha peuhmah maw. Nungkal in ah Bible study hi online ah te ka et leh, numeite tentan piakna khat tung pan tha ngah mahmah ka hih manin ah hih tawh kizawi tawn pian khat them khat gen nuam ing. In ah tua Bible study a pen un bang gen hiam cih leh, tate khong mate i makaihna ah numei hun ahih tak ciangin ah mate, tate numeite lam tam pian zaw in ci-in ah, tua tengah numeite ading a genna ahih manin ah, i kam a khum theihtheih ding, na kam khum thei ding mate, gentehna in ah, nungin zong Sunday school ah zong kici ung maw. Hih tengah na om khat pen hong lakpak sin aw i cih sangin, tua nong laksak zo ding hiam, mate nong huh zo ding hiam ci-in i aw them khat laih lehang, naupangte i zong ei nu le pate mahmah i lungsim kilamdang ahihna tua tungtawnin ah zong na kigen kha ung in ah, tua mah tawh kizui in ah nupite, nute phadiak in ah mate, ei numeite in ah i kamkhum kei a kipan kamkhum kisin ding a kisapna, tua le maitai ding ci. Kei bang ka mante khong, i mante khong na en kik zel uh hia guai, kua tengin na man kizaih uh na lung uh a kim a. Gen dih vo. Man kizaih sima nui lo pawl kai ve maw, kei bang. No na nui hiam thei lo. Na man kizaih uh khong hoih na kisak pian na uh khong om kha na. Man i et ciang bel ei man ki-en masa pen hi ven maw. Ahi hang hoih pha lo, ahih kei leh i muk khong na sawi, ahih kei leh na mit si pian. Hih man bel hoih vet kei ei. Hi ziau sia hi ve maw. Ei hoih lo hi ve hang. I lawmte hoih hang ei hoih lo hi cianga hoih lo hi ziau lele. Mate, tua dan mah, tua ciang nui pian hiuhiau ding in ah, i ngeina ahi lo khat. I hihna sanga them khat, mi lungsim a suai sawng zaw deuh ding ci ding hia, maitai hiuhiau khat. Kineih dih pian dingin tua khat, keimah ka hia le hoih si nge. A omna le. Kei bang tua dan nei thei hi ngei. Ka hoih loh hang maw. Ka man khong en mi khong tawh kizai. Hih tengah hoh ka hi ding mahmah bang dep hi nge. Hi nong ai ve. Tua dan khong man i kizaihna tungtawnin ah zong tuate khong zong a gen hi hangin ah. Maitaina zong kisam hi ci, i tate tungah maitai ding, i innkuante tungah maitai ding. Ei pen a pualam tengah kimaitai lua e. Mate kei a kipan. Phadiak a nute phadiak gen pahpah le hang numeite pen. Kisiam tek lele mate a pua. Ahi hanga i inn sung cianga i han nading tam mahmah e. A neng a tawng a i han nading khong om thei e, na tua ci uh hiam maw? I nute khong a hanhan pian le bel, ka nu lungkim lohna khat nei hin ci, cih ding mate khangnote. Idea. I nute khong hanhan pian a le kidawm ziau ding e maw? En ka nu bang lungkim lo ei tam maw ci le hang, i nute maitai lohna pen na thupi het lo thei e, ci a bei khong zong na hi thei. Ahi na, ahi kei le tauh i tan tun tui, tun ei bang tauh i tui thawlte vivia kizang ci le, tuate khong bei in ah, tua kisam ve hang aw ci, a na phunphun khong na hi thei lel tak e maw? I nute hehna thupi vet lo ka ci nopna e maw? I nute lungkim nading, i nute maitai nading zong ei tung tampi tak kinga hi ci zong maw? Tua zong gen nuam hang ei. Tua sungah a genna ah khat ka gen nop in ah, na tate pen, naupangte zong khangnote pen mite thuhilh dingin koih kei inla, ei tate ei thuhilh dingin lamlak in ci. Kei a kipan mate i tate, i sanggamte ei i thuhilh ding ahihna. Mi pawlkhat khat in ah ka tate sang ang kihilhsak lel in cia, cin it lua ih ciang a tawng ngam lo. Mate, kitai ngam lo. Ei ta en tai ngam kei leng kuan hong taisak ding mate. I deihsak le i tai ding, i sat ding hi zaw. I nu le i pate nong tawngtawng ahih leh bel hong deihsak mahmah. Ko bang tun kum 40 ka val uh ciang nu le pate deihsakna khong kiphawk semsem cih bang in hong kitaitai ahih lak leh, tua pen mi lakah i maizum loh nang tamzaw pah hi. I nu le i paten thuhilhna a tam innkuan sung pan a khang na hih leh mi mai-ah na maizum loh nang tam ding hi cih pen a kitheisak bang ning inla, numeite hi zong hi tenga om khempeuh in ah, i zuih theih nadingin ah zong kideihsak hi hang cin gen nuam hang. I tate pen ei thuhilh ding hi a, mite thuhilh dingin koih lo ding hi ci. Hong kithuhilhsak ciangin zong kiheh zaw hi ei. I siate khawngin, ahih kei leh i makaite khawngin, na tate uh tua ci hi lo maw, tua ci hi lo maw ci-in ah hong kicihsak leh kiheh zaw ding hi ei, kei a kipan maw. Pawlkhat in bang kihilhsak ding ut thupi sa mahmah ing. In tua zong a hoih mahmah hi cih maw. Tua khit ciangin ah a genna dang khat leuleu ah, Pasian in ah nu le pate pen ta hong piak zaza pen ei tungah full power hong pia mate, thuhilh theih nading, pattah theih nading hong muang ahih mana hong piak ahih manin ah mite thuhilh ding, gentehna bangin ah ei pawlpi tawh gen lehang siate thuhilh ding, sia nei ciang i siate thuhilh ding hi cih dana i neih sangin ah i innsung mahmah pana nu le pate Pasian in ah i tate pen khat a neite khat, thum a neite thum, nga a neite nga, mate 10 a neite 10, Pasian in thuhilh ding a hong piak hi-in ah i tate ei hilh loh pin koici pil theih ding. Mate kim le paam panin ah mite i dan a muhna ciang bek uh tawh koici bangin mi lakah maipha ngah thei ding, Pasian mu thei ding. Tua pen maineuna le haksatna na phu totote ahih leh bel thu khat vencin maw. Tua hi leh bel nu le paten thu i hilh kei a leh i tate pen mi mai-ah maineu ding. Lumu i ahi zongin, hi biakna thu sung ahi zongin, sang ahi zongin, mi lakah a kihelhelna, a maizum thei, maizumna a tuak khate pen enkik, a huampin enkik lehang nu le paten thu hoihtaka na hilh lote ahihna zong kiphawksak nuam hi hang ci-in ah, hi siamanu thugenna tungtawnin ah tua gen nuam hi hang. Tua ciangin ah, tua tawh kizawi tawn pianin ah nunga siapa nung nipi ni, pawlpi kikhop sunga i themkhat tentan hong pia uh hong ci-in ah ut lo kici e. Ahi hanga siama numeiten, numei makaiten hun hong pia veve ciang tua ka gen loh phamawh ding hi leh kilawm maw, tua themkhat hong gen nuam ing. In ah, dena i gen tawh kizom pian mah hi-in ah, gen zong gen gen ngei khin hang, tentan khawng i neih ciangin ah zong mi lakah i pai ciang an i nek ciangin ah napkin mate hi, hi tissue te hi zongin, tun hihte bang pen a min tissue ci hi veng mate, hi tissue te hi zong napkin ahi zongin an sai khawng gen, a tamzaw pen buffet pai i ve maw. Buffet pai tak ciangin ah laidal pen kai ziahziah kua teng i om a, kai ziahziah lel deih zah kua teng kai. Tam i kaina, dal bang zahzah kai i a mi khat in. 10 nga e. Bangzah e U Kim? Nga maw. Ok. In ah napkin khawng i lak tak ciang mi nong etna mu ngei uh na. Tam kai pian leng mi nong enna. Tua pen mi nong gen het lo hang a lai sai hite hong cihna uh ai ve. Mate, in napkin pen amau hih sikan tawh kisai a kigenna nih le thum sang a mi khat in maw, mi khat in nih le thum sang tamzaw kingen ngei lo, zong kila ngei lo. Mate hong kitheisak zel ning in. Ina Mikang le hih standard neite tawh an va ne khawm le hang, amau khatna leng pen a bei a zang lo. Mate tua khat zong, mi zat dan, i kim i pam amate zat dan. Gentehna in ah ei US a pen mi minority i hih manin ah, a niam mahmahte sungah pai i hih manin ah, i sin ding tam mahmah. Nidang in ah Manglai hong hilh siamate na gen theih zel mah bangin ah, sin ding tampi tak om hi ci, nak tam lua. I kampau, i luhek a kipan mate, a vekpi a i sin ding hi in, tua sung panin ah a kilang pak a i genna hi in ah, buffet i tut tak ciangin ah, nidang in ah McDonald khawng, Burger King khawng, KFC khawng va pai le hang, napkins khawng, tua khit ciangin ah, bang ei a, ketchup khawng, spicy pack khawng mate, a tho tampi tak a koih zihziah hi na, box tak koih zihziah le lai ve. A yang tun i nu ne i nek ciang hong koihsak uh na. Koih nawn lo ei na, tu kum, nungkum pan kipan. Nungkum June kha khit ka pai pen tua dan tam koih thei nawn lo kai ve. Bang hang hiam cih leh, ei namneu tam lua, mi namneute tam lua in ah, level amau i deih dan ban zo lo i ciang hong control kik uh. Maw, hong control kik uh hi ding hi. Cin tua pen kei bang tua in sang mahmah ing. Pai kawikawi, sai khawng ka pai uh tak ciang innkuan ahi zong mate, Sian Kim in duh deuh khawng nei in tua khawng ka pai uh ciang, en kai ve, ketchup na leng i nget lo a hong pia nawn lo. Na ta dih thau hi a. KFC bang pai leng nget lo hong pia lo hi e. McDonald zong tua bangmah. Ketchup deih ung na cih tektek kei uh leh, napkins deih lai ung na cih kei uh leh, burger thum na vaikhak leh napkin pen nga sang tam zong pia lo ding ai ve. Tua dan neng. Tuate pawl zong mi laka i kihel tak ciangin ah, ki-innkuan hilh ci zaw nin la maw, thu, bang a le, a ki-sharing ci ni maw, a kihawmsawn hi ni in ah, siam kei uh teh cih dan hi lo hi ci in ah, mi laka i zat theih ding a kideihsak hi hang cih gen nuam ing. Tua khit ciangin ah khedap, khedap pen, khedap pen toss off vive, thuah i ve maw, a mai a kitun vive a tamzaw in. A hiang a ei Kawlgam pan a mi a tamzaw pen, i pai tak ciang i khedap kikai ahi in ah i khetul pai depdep cih dan e. Pai le hang, tua pai pen, gentehna bang sia pai le, oh, tua pen sia pai ve. Oh, tua pen sia Ma Cing khe kai ve. Oh, tua pen sia Cin Cin ai ve. A khe tawh kithei e. I telsiam na. Tua sia nuai ve a pai ciang gik tuak kuaikuai e. Ne. Ai na, tua tawh kithei e. Cih dan, i khedap zong pen, i pai tak ciangin ah, mi mai-ah, mi lak i kihel tak ciang ahi zong, ei teng sungah ahi zong, ei teng ngiat zong, mun dang i kihel lo hang, ei teng ngiat sungah zong, i khedap pen khai leklek in pai le hang, kei bang thau mahmah kai ve maw, ahi hang, ka khedap khai leklek in hong pai leng, sianu zong, a zang mahmah dan a pai thei lo maw. Ai na, kisin ding hi cih i kisin ding khat. Tua khat kihawmsawn nuam leuleu hang cih. Tua ciang khedap pen a hih theihna le tun ko bang khedap a kol a thuah nuam pawl kai ve vua. Kei hi, Sian Kim hi, siapa hi. Ahi zong a, hih bang a, mi lak kihel tak ciang khedap a kol cih khawng kizang lo maw. Mi lak i kihel ding tak ciangin ah, dinna pai ding bang na hi uh leh, Mikangte tawh pai ding na hi uh leh, khedap kigak sitset ding. Mate na khedap khau kikhih sitset ding. Khedap khau pen na palkhak lo ding. Ahih kei leh na khedap but pen kol pian in ah, tua na pai leh na an nekpihten hong en lian ding ai ve. Hih nu hih pa, a kam pan kuaman hong gen lo ding. Ahi hang, nang i na pai dan, na khedap khau kol maw kol lo. Tua pen i lungsim hong etna uh hi ziau hi maw. Tuate khawng i kidop ding in ah zong gen nuam hang ei. Tua khit ciangin ah, an nek khop tak ciangin ah, ei bang Pasian hehpihna tawh mundang pan ahi zong, ei pawlpi sung mahmah pan bang gen le hang, ka nau Ci Mung tanu Kawkawp in bang ci hiam cih leh, nipi ni amau pen kha khat khat vei khawng bang kikhawm ahih ciang a, a kikhop sim a, biakinn a nek le dawn a om ding sa hi ngiat. Nu Khek, ဒီနေ့ ဘာစားမှာလဲ, ဘာဟင်းစားရမှာလဲ hi lian. Tua ahih ciang a, ka cihnopna, ei pen i Pasian hehpihna tawh piakkhiatna kihat mate, zong kine den. In ah ngaihsun le hang, hi takpi e maw, i biakinn pan kisin ngiat le hang, i sin theih ding tampi tak om e. A ko mahmah ci mai ni ei, siapate mahmah ahi zong, sia teng mahmah ahi zong, ko teng mahmah ahi zong, kong lahkhiat ding uh a kisam tampi tak om hi cin mu thak ing maw. Bang hiam cih leh, an i nek tak ciangin ah, mi kuang sung khawng kisawksak ziauziau e. Na mu ngei uh na. I kianga te khawng, ei kizin ni gai i ciang a, Lengla i neih ciang i lenglaten ei hong en in lamdang sa mahmah e, na tadi thau hiam? Na phawk kha uh hiam? Ei pen kiho kei inah i lenglate kuaman awlmawh se lo. I ankuang khawng tun gentehna kei bang hiah Siama Cing Khek tawh tukhawm ding inah, koi mun na maza meh a lim hiam, na zasan meh a lim hiam? Va suak suk ziau. Ken ngah kha lo kai cianga ama eng va suak ziau. A kilawmna ong muten mate. Ka ciang ei teng mahmah zong i kimuh tak ciang khadi kuang sunga sikkeu, ei sikkeu tawh va sawk zuauzuau cih khawng. Tua pen bangci dia, nia, banga lungsim ngaihsutna niam mahmah hi cinah kingaihsun ahih maninah an nek khawng cianginah mi kuang sung i sawk kha khet loh ding zong kihia kipan kidop ding kigen nuam hang ei. Kei a bel thuhilhna pian vive hi mawk ven maw? Kisin ding pian vive hi ven. Pasian thu lam bel sia teng ap nin la, ei bel leitung thu lam teng a kihawm cin ni mate. A nihna, Lai Siangtho nihna mun ka sim nopinah Hebrew a lian 5 a neu 8. Hebrew a lian 5. Hebrew a lian 5 a neu 8 sungah, amah Pasian Tapa hi napi-in a thuakna tawh thumang ahih theih nading a na kisin hi ci. Tua zong nidangin gen ngei khin ing, ahi zonginah hih pen ka deih citciat sese inah thuakna cih tak cianginah a diakdiakinah khangnote zong om ahih man khangnote a ding gen nuam ing. Nu le pate tawh omkhawm ahih maninah sangkah ciang zong ihmut cim lo, nu le pate nang sawl kigim, i lunggim mate stress tam mahmah ding. Sang na kahna uh lah hi ding, khangno nasep lah hi ding, mate vai tuamtuam hau kei ding. Tua sung paninah thuak kisa mahmah ding na hi ve vua, ahi zonga nupi papi na hih tak uh cianginah tuate pen manpha mahmah ding ahihna. Pasian in zong ei leitung mite hong tatkhiat nading, Jesu zong leitung mite hong tatkhiat nadinginah thuakna, thahna thuak mate. Ei zong khangno khat i picin theih nadinginah thuakna om loinah, picing le thuakna om loinah, makai ahi zong thuakna om loinah, mihoih ahi zong kitang ngei lo ding. Mi kosiatna khat ahi zong, haksatna khat ahi zong i thuak masak loinah, bang ai a mi picing kithuak ngei lo ding hi cih khat zong mate. Gensiatna ahi zong, kosiatna ahi zong tam a thuak penpente mah pen Pasian in zong thupha pia penpen hi cih mate, tua pen i phawk den ding. Min hong langbawl semsem ding, hong gensia semsem ding, tua hileh i thupha nak a kihong semsem ahihna. Hong gen ding mi hong paipai hi cih i phawk den ding khangnote a dinginah tua gen nuam hi ing cih pulak nuam ing. Hih sungah nu le pate beel den lo ding mate khangnote inah. Tun pen Kawlgam dan hi lo. Ahih tak cianginah tun sangkah kumcingte bang numeite bel thu khat cipak ni, numeite a kimaisak cih dan bel hi sam khangin maw. Pasalte bang pen kumcing khin ahi uh leh sangkah lai na hih kei nak uh leh nu le pate na sem na hih nak uh leh hih lamte dan mahin na nu na pate hon zong innsap a piapia hih tak cianginah nu le pate zong innsap ding zah a kilawm zah na piak ding uh hih teng paninah deihsakna tak tawh hong pulaksak ing cih gen nuam hang. Bang hang hiam cih leh i nu le i pate zong i nu bekin sem maw, ahih kei i pa bekin sem maw, innsap pen kum 30 a kipia ding hi mawk. I nek i dawn om lai, i silh i ten om lai mate. Tua pen na nu na pa kiangah pia hamtang lecin 300 maw, 500 maw, hong nial het lo ding hi, hong nial phial uh zonginah lungdam mahmah ding uh hi. Nu le pate pen amau zong mihing mah na hi uh ahih maninah i piak zawh leh ei a pia zote pen a hampha hi hanga, i nu le i pate lungdamna pen sum tawh kilei thei lo. Tua pen a lungsim sung vua a lungkimna un ei a ding thupha nak ahihna zong i phawk dinginah khangnote tungah hong gen nuam ing. Sang na kah kawm mah inah na nu na pa panpih in, huh in, piakhia in cih zong kigen nuam hang. Pawlkhat inah ei kiangah bel thei khang inah, nidang a mate Facebook ah live ka lun, video ka khah pahpah lai khong a nupi nih le thum in hong ho, hong dot theih zel khat hong genkhia mai leng. A tate inah sang kah uh inah na sem, a sawngah om inah a ciah uh ciangah nu le pa kiangah sum khong nget beh kik lai dan e. In ka cihnopna nu le pate in pen nei lo pipi a hong pia uh. A silhval hi lo, a nek val hi lo mate, haksa pipi sung pan a pia ahih manin ah sangkah scholarship ngah hi leh i sangkahna scholarship te tawh a cing thei ding. Ahih kei leh zong part time sem a i nu le i pate kiang huhna nget kikkik ding hi lo zaw in ah, nu le pate pen en i piak zawh ding i hanciam den ding, tate lam panin ah tua lungsim nong neih ding un ah hong theisak nuam le hong gen nuam ing cih pulak nuam hang. Tua ciangin ah sum khol ngiat ding, sang zom lo na hih khak zenzen le na sem na hih leh sum khol ngiat dingin ah inn le lo zong nei lecin, ei kiang bang nidang ka gen theih zel Upa Go Lian bang khol viuveu mate, hanciam toto, tangval a inn nei masa pen gengen tak mahmah maw, ei kiang a dingin ah gen tak mahmah, tua bang dan etteh tak mahmah ahihna zong pulak zel nuam hang cih khangnote in ah tua khat na lungsim sungah na na ciapteh uh a, sang na zop nawn kei khak zenzen uh leh zong tua bang danin ah leitungah tawmvei i nuntak sungin inn le lo mah a diakdiakin zi na neih uh ciang numeite i lungkimna pen inn le lo nei lehang kikhamuang pian le kilawm maw. In ah ta i neih ciang pawlkhat in bel ta i neih ciang kilungmuang cin, kei bang tua danin ngaihsun khol keng in ah ta i cih pen Pasian in bang ei a, no nupa ta nei ding hi uh teh, ciang siam ahih leh a kinei ding, nei kei un hong cih leh a kinei lo ding hi lel in ah mate, in Pasian khut sung ta deih mana kiteng i hih zenzen lohpi e. Mate, ki-itna hi lo maw, i ki-itna masuana kiteng i hih manin ah tua tate khawng tawh i buai ka cihnopna a piang Pasian in hong pia lo ahih leh i lungkim theih ding. Tuate sangin ah inn le lo nei lehang numeite lam panin ah kikhamuang mate, bang a le, lungkimna khat hi cih lungsim khat kinei. Tua ahih manin ah khangno tangvalte in ah inn le lo ding zong na kikhual ding uh, sum le pai na khol ding uh zong gen nuam hang. Tua ciangin ah khangnote in kua teng om hiam, hehpihna tawh hong dawng leu cin, nunga Sunday school, nungkuma Sunday school kah tengin bel hong dawng kei leu cin maw. Nungkuma ten thei ding ahih ciang dawng kei leh. In ah sangkahna tawh kisai in ah buaih min na thei lo e khangnote in maw. In ka khasiat hong suak peuhmah e. In ah hih ciang thei, guai hih ciang kithei lo ding maw ci in ah lamdang sa mahmah ing. In tua pen nungkum Sunday school senior kah teng dawng thei lo. Tua lo ten hehpihna tawh khangno om a dang ten hong dawng leu cin. High school na man uh khit uh ciangin ah training ahi zong bang ahi zong kah pen bang kingah hiam cih hong dawng leu cin. No hong dawng thei lo ding, no pa lo. Bang e? Nang zong pa lo. Amau nungkuma senior te pa thei lo. Tan 10, high school na man khit uh ciangin ah, tan 10, tan 10 ci kha, high school man khit ciangin ah, bang buaih kingah masa, kum 3 maw, kum 4 maw, kah ten bang kingah? Sangkahte bekin dawng thei ding. Nu le pate bel dong ngam lo. A tamzaw in kithei lo ahih ciang dong ngam lo, naupangte bek. High school. Hi lo maw? Ok, na ciamteh vo leh hong gen suk mai ning ei. High school man tak ciangin ah sang kum 4 kikah maw? Tua pen bachelor kici maw? Bachelor na ciamteh vo maw? BA, science ahih leh BS, hi na hi Kawlgam ahih leh BSc, ko ci tangtang kai ve vo. Ahi hang hi teng ahih leh BS bek kici maw? Bachelor of Science. Tua khit ciangin ah, a khat zaw pen BA maw? Bachelor of Art maw? Tua nam nih. High school man khit ciang sang kahte, college kahte na tua nam nih ngah thei. Ahi hang, tuate gel nuai-ah, Columbus City School ah a kahte, sorry, Columbus State ah a kahte leuleu in ah, BA ngah thei lo, BSc ngah thei lo, certificate bek ngah thei, diploma bek ngah thei maw, kum 2. Tua a kah khit tak uh ciang bek in ah college zom thei, university zom kik thei pan. Tua kum 2 kah loh phamawh phot. Nidang a khangno hun a, i khangno makai Lia Huai Sente a gen na thei lai khau tam maw? Tua dante pawl theih ding kilawm mahmah napi in ah i khangnoten na thei zo lo e. Tua khat pen gengen ding kisam hi ding hi ci-in ah um mawh ing. Tua ciangin ah tua bachelor i ngah khit tak ciang master kikah thei pan hi. Bachelor kah lopi in master zom ziau cih bang om thei lo mate. Lai hat mahmah dingin bachelor a phi ding na on a le bek master kikah thei pan hi. Ina tua pen bang a khiatna hiam cih kithei lo e. Master cih pen buaih, Kawlpau in gen leng buaih lun mate, buaih lun hi ina college, university kum 4 na zawh khit lo ina tua master ngah thei lo. Tua khat pen i ciapteh ding kihawm sawn nuam hang. Tua ciang PhD, mate PhD pen siapan ngah i ciang a PhD bel thei hang e ci ina tan high school man ciang PhD kah ding ci ngeingai e. Tan 10 un ciang high school man ciang PhD koi ci kah mawk ding. Ahi na, step tampi om lai tua kikal a mate. Tua khat zong i phawk ding, i tate kianga zong tuate pawl i gen ding. Tua khat gen nuam pak hang cih maw, khangnote a ding sungah ka gen nopna sungah. Hi ina Lai Siangtho sang lam tawh kisai bel nam tampi tak om in, a hiang tuate bel dam ina ci mai ni. Tua ciang ina Paunak a lian 4 a neu 23na sim leuleu nuam ing. Paunak a lian 4 a neu 23na sungah, na lungsim ngaihsutnate nuntakna nak hi a, na neihsa a manpha pen bangin na kep ding ahi hi ci. I nuntakna sungah i lungsim ngaihsutna a manpha pen ahih manin, na ta numeite a dingin gen zel lehang, inn nupite, inn papite a ding ci ni mate. Ka taten hong vak ding hi. Ken ka tate neu panpan tahtah ka hih ciang ka taten kei hong vak kik ding hi. Ka taten hong et kik ding hi. I taten hong vak kik ding hi ci ina ei mi a tamzaw in lamen hi hang. Tua i lametnate khempeuh koihkhia ni bel ci keng in, ahi zongin khiam ni cih hong thum nuam ing. Tu hun tak ciang ina, ei i omna US leitang ahi lo mate, inn lam khawngah zong taten a vak kik lo mi tampi tak om ahih manin, tate in hong en kik ding hi cih i lametna pen ahi thei leh koih kei zaw phial lehang. Ken koici bang ina ka tate panpih zo ding ka hiam? Koici bang ina ka mailam ding kikhual ding ka hiam cih khat ina nei zaw lehang cih lunggulh huaisa ing. I ngaihsutna themkhat puah lehang cih kei a kipan i puah ding kilawm ding hi ci ina ka lungsim sungah hong suak hi. I tate vanvan mate, a tawpna ko na nu na pa un ah hanciam taka sang hong kahsak mate, hong hanciam US hong tun, no ka tate un ah hong en kik lo, sum thalawh lo, nu le pa hong en lo i cihcih sang ina, i tate pen a neu lai-a hoihtak pantah kha lo i hih khak leh bangmah kitat nai nawn lo e mate, kikai kik thei nawn lo. Tua i tak ciang amau suah bang a suak ding, nu le pa itna hong thei a, hong lungdam thei uh leh tua ciang pen a nasia mahmah i lamet zawk ding. Hong it thei uh leh a hoih mahmah hi ci-a nu le pate in ah tua i ngaihsut theih ding in ah zong kigen nuam hang. Hong kem ding hi, ka taten hong kem ding hi ci-in ah i neih khempeuh, i neih i lam khempeuh i tate i zek ding in ah a deih bangbang uh lei ding, a deih bangbang uh zat nading in ah i piak khak het loh ding zong kigen nuam hang cih pulak nuam hang. Tua ciangin ah numei hun ahih mah bangin ah, numei inn nupite nasem lo bangzah i pha, kei a pau in bangzah i pha a le. Sem khat, nih, thum, li, nga bek maw? Guk. Guk bek maw ei? Hampha mahmah hang ei mate. Guk bek i hih ciang. Mun numeite tha kipia nuam zel hang, nidang zong gen ngei zel hang in ah. Na sem le hang i lungsim na vak, i cidam. Tua khit ciang gimpipi inn pan ci na sa hi ve maw? A iang i nasepna va tung le hang i sep loh phamawh, ka hih loh phamawh, tua ka zawh loh in, tuni hih ka zawh loh in kici in ah, ci bang sa vatvat kei mate. A iang kisemsem zo. I tawp dong mah kisem zo. I lungsim maw hong thakhauhsak tuam. Tua ciangin ah, ci mai le hang, nupa khawng zong khat veivei ciang mihing i ci a lei le ha zong kipet, kitawng lua hang mate, kikamtam lua hang. Tua hun tak ciangin ah zong pawlkhat in ah, bang a le sum le pai tawh nupa tamzaw pen sum le pai tawh kikamtam tam mahmah hi mate. Ei mi sungah hi zong nupa khempeuh ci ni. In ah ahi zongin ah tua dan ah i kikamtam theihna pen ei zong na na sem den le hang, part time bek ahi zongin, tua in ah hong khamuangsak. Sum i zat ding i neih vet loh ciang bangzah i maineu, bangzah a i maizum. I sumpi ding na leng a om loh ciang kua tengin thei kha ding na hi vua. I pasal kiang khutdawh ngen banga nget a nuam na. Nuam het lo maw? Pasal kiang sumpi ding na leng khutdawh ngen a khut hih ci dawh kei a ngen ding. Haksa mahmah ding hi. Tua ahih manin ah numeite in zong hanciam ni. Kei a kipan Kei bang na sem nuam lua, kipan ding ci zel. Sian Kim in, nu, nu aw, na sem kik ta in, ka sang kah sung na sem kik in hong cin, thauhkhan sang ngah ta kai ca, kipan dekdek ding cih dan. In lawp mahmah e, na sem nuam hi ngiat. Na sem leng i lungsim dam, i pumpi dam, i kha zong damsak hi. Mate, i man loh kawmkal man Pasian thu kisim. Tua hi inah i tha tampi tak dim zaw ahih man inah, na sem ding. Pension pen pawlkhat in gengen ciang, ka zakzak ciang, ina lengla pen Pasian hehpihna tawh siapa kiangah 401k vai khawng ahi zong, pension vai ci ni, kidong den za zel kai ve maw. Ahi hang la va sat suh ngam lo, siapan lenglam ciang ong paupau keu cih dan bel hi sam lo maw. Ahi hang a, ei va pai leng thu nuah, thu i ciang nop tam zel ei ca, va pai in va kiho inah, a sep ding nawngkai zel ei ciang a, nawngkai vet lo, dak vet lo. Sianu tawh kiho ding a kicih lo bang ka laka kheng lo. Tua dan a kiom. Tua pen ka zak ciang ka lungsim sung feel mahmah hing maw. Ka feel na bang feel ka hiam cih leh, 401k nei sunsun ten thoh kei e. Ka dim ngek na lua e, nong theihpih loh hang, nong phawkpih loh hang. Tua dan 401k thoh cia a kigen ta ciang ka lungtang na kei e. Kuamah hong phawkpih het lo hi maw. Bang hang hiam cih leh, kei a hi, nang a hi cih lungsim neih ding ka cihna hi kei. Ahi zong inah i nuntak theih liailiai nak leh, na 401k zah pen kholkik zo pak het lo ding i hih ciang, kholkik zo pak het lo ding na hih ciang, mate, tua ciang pawlkhat in a zi min guang lo, a pasal min guang lo hi ta sawnsawn lai. Khat bek min khawng guang. Sum tawh kisai inah thusim tam lua maw. Nupa kikala thusim a tamtak ciang inah kiheh baih mahmah e, kigen lo, theihpih vet lo. Tua ciang kikhasiatna tam mahmah. Tua ahih man inah, numeite inah na sem ni, full time i sem zo kei zongin part time sem ni cih hong zawn nuam ing. Kei zong sem ding. Hi lian ahi ve, sem ding. Part time sem ding, bang hang hiam cih leh, pension koih limlim ding. Tua ciang inah i zat tawm ding, i lawm bawm ding neng. Mate, khasima i kisap phet, macin mai ni maw. A tuamtuam khasim laiwan cianga i zat ding neng. I muk sanza khawng e guai. I sathau khawng. Aina, i pasalte na neng a tawng theihpi ahi zenzen lohpi. Mate, i bei ciang, pawlkhat in bel, a pi lua kisa, pai uh lawm, leisak ning, leisak ning e ci ban kaih ke. Samsai khawng paipih, kipuahsak sitset. Mate, papite nih le thum om hi maw, a min hong gen leng hoih lo ding ahi ciang. A innkuanpihnu, sai a paipih lian, a innkuanpihnu pen, sam khawng metsak, sam khawng bawhsak sitset. Tampipi bei a puah cih bang. Tua dan pen tam het lo maw ei sungah, nih le thum kan om lo. Inah, papite in zong, tua dan a i ngetnget ding haksa ahih tak cianga no i hih bang peuh, hih bang peuh hong cih uh sang inah, en zong na na sem ding, tua pen ei a amau hong lamen kei leu hoih pen hi maw. Kha khat a 200 300 khawng ngah inah. Ahi na, kha khat a 200 300 khawng ngah in, ei a hong eng lailai leu bel a man hi ta. Paih phat ta hang ei cih kul ding e maw. Ahi na le guai. 200 i cih pen kha i zat neng tawh bei ziau e. Ahi hang, tua ka gen ciang kinui sam in. Ahi zong inah, i ko ci se ni, nu le pa tawh a omte lo teng inah, inn lamah nu le pa dam laite, i sanggam u le naute khak nuam i cianga, tun bang gen lo ding ka cih mah hi inah, gen kha veve ning in hong gen vet ning. Inah tun tax kifau ngeingai, a lom a tanga 10,000, 20,000 kai ziahziah ding hi ve. Tua ciang nupa pawlkhat pen hong kitawng ding ahi ve. Kum sima i zak den kei. Maw, kitawng hi ngiat. Tua pawlkhat bang pen kikamtam uh inah inn pana nuak mate a kha banga piatana uh. I theih luat ahi tampi tak om e maw, ahi zong inah. Ei kiang bek hi lo ei maw ka gen nopna. Mun tampi takah a om. Zomi cihna le tua piatana a om. Bang hang hiam cih leh Zomi pasalte inah sung le pua hi nak leh mihing a mu lo hi ngiat. Khak nuam vet lo. Tua khat pen ei mi sungah nungkal ah Sia Cincin in gen khin ahih ciang tam gen nawn kei ni. Numeite in me ngah lo khin hang. Mate, ina Sia Cincin tungah hih teng pan lungdamna pulak hang. Sungte a khak khat sim inah, ei sung lianah, a personal lianah ka theih maw, kha sima a zi, ama lam teng 10 a khak leh a sungte teng 10 khak, ama lam teng 2 a khak leh a sungte teng 2 khak cih bang, nih le thum thei ngin na siasa mahmah ing. Salute maw. Salute hi lian e. Ei sungah tua bel lamdang ka sak mahmah thu khat hi. Tua bang pen za ngei vet lo ken maw ei mi sungah. In tua pa bel lamdang sa ngiat ing, tuate maw. Tuate innkuan thum pen lamdang sa mahmah ing. Zong zahtak pia ngiat ing. Tua bang mi ei mi sungah a om pen ni khat ni ciang na min uh pulak ning ka cih leh hong phal lo maw. Tua hang hong pulak keng in. Tua bang pen ei mi sungah innkuan simah tua bang om ta zen leh nupa kitot lam ken ci, sungte enkhial cih lam ken ci, teekte enkhial cih lam ken ci, mate kiho diamdiam ding, tua ding a hoih penpen ahihna tua khat pen gen nuam hi hang ci. A haksa zaw, a haksa zawte in a haksa, amen. A haksa zaw a om leh a haksa zawte khaksak ding hi na. Ko bang pen siapan nidang a gen theih zel mah banga tua bang dana mate, ci mai leng tua dan ka gen tak ciang ngen ah a gensia tawh kibang zel, hong kisang siam lo zel ahih manin ah tua dante pen i gen ciang i kidop zong kul mahmah mate. In ei lam pen numeite deuhdeuh a tamzaw kithanem den leh hong kikhaksak ngei lo ahihna pen i gen khak zel ciangin ah, thangpaihna piang pahpah zel mate. Tua ahih manin ah nupa sungah, hih tax vai i fal tak ciangin zong kikum khawm ciatciat in ah, sanggamte inn lamte nang lam teng 10 ahi zong, teng 5 ahi zong tua ban khak ni ei, tua ci ahih ciang cih bang danin ah kikum le hang numeite pen pasalte thumang dinga na ready mahmah hi ung cih zong. Mate i tenga papite ahi zong, online pan hong ente ahi zongin ah na na zui hehpihna tawh hong zuihpih un cih kul lo diam maw. Nai 9 sat ven khat gen veve lai ni ei. Paunak a lian 4 a neu 27na hong sim leuleu ning. Siatna pelin a manin gamta inla, thuman lampi panin themcik zong pialkhia kei in ci. Thuman lampi panin themcik zong a cih pen tha ngah mahmah ing. I pial loh theihna khat veivei ciang i nupa khawng kitot ciang ahi zong tua dena i gente mate haksatna nengneng, i tate tung lungkim lo, i pasal tung lungkim lo, numeite pen lungkim lo a haute hi ve. Ci leuleu le hang, gen leuleu le hang. Lungkim cih om ngei lo numeite pen phun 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 phun. Ai kei leh i hehna tam mahmah mate, i khasiatna tam mahmah. Inah i ta tung lungkim lo maw, i pasal tung lungkim lo maw, i teekte tung lungkim lo maw, i pasal sanggamte tung lungkim lo maw mate. Aina i lawm i gualte tung lungkim lo, i lungkim lohna bekbek, lungkim lohna bekbek ai ve numeite pen. Ahina leh kei a kipan hi lel hang, numei khempeuh hi gai lel. Tua pen tua i lungkim loh den keinate pen bang hang hiam cih leh en lamen lua. I pasal hong it ding lamen lua. I pasal in sum hong piak ding lamen lua. I nu i pa hong itsak ding lamen lua. I sanggamte hong itsak ding lamen lua. Hong itsak ngei lo ding e. Ahina ei bek hong deih uh hi ven. I sang siam hia? Ei bek hong deih uh hi ven. Ahina leh tua ciangah i tate, en i tate tung pana a nu ih ciangah hong zahtak ding, hong it ding deih lua. A pa uh a zahtak ding en gengen i hih leh bang hang i taten ei hong zahtak lo? Ahina a pate uh kisam hi leuleu ai ve. Pate inah na nu pen, na nu in tua bang kipiakhia hi mate. Nu i cih pen nai 24 ihmut sip hun zong a nei lo hi. Tateng tua ci kep hi. Na nu pen na it ding uh hi, na zahtak ding uh hi, thu na man ding uh hi, Lai Siangtho in ci hi. Mate, tua tawh i pate in i nu tung a genna inn sungah nute pen kisimmawh lo ding ai ve. Sang siam hang mate guai, tua dan ciang bel, kei gen ciang bel tua dante pawl tam pian zel in maw. Inah i thangpai kikhasia, tua na khasiat den keite sanginah mate hong bawlto pa Pasian ngaihsun lehang, mate hong itna ngaihsun lehang, i pasal tung khasia lua zong ihmu thei lo. Aman hong thei na, hong thei hang hong awlmawh se ni kei ven. Ahina a lungkim khat ciang kawi phei ziau ding man hi ziau lel, amau ah thei lo hi lel, hi lo maw? Hi lel e, ahi e. Amau ei heh lam thei se lo hi ven. Hong kawi ziau lel ding uh. Ahi hang nang na khasiat mahmah, na genkhiat loh, na pasal in na lungsim hong thei inteh na cih na lamet mahmah hong thei kiuhkeuh lo ai ve. I lungsim hong thei kua hi a? I Pasian bek om. I nute i paten hong thei mah. Ahina, ahi zonginah i lungtang i lungsim puakzia taktak hong thei i tunga pa bek ahihna phawk den lehang. Kitel, tel hak kisa mahmah. Aman zong tel keng, tel keng ci ding ai ve. En zong hong tel keng i cih den kei. Sia Jem Pau puten bang ci a, a kiten zo kum 30 val khin. Ko zong tu ciang dong mah a kileihla, a ki-en banga, a kisin toto mate. Inah nisima kisin ding hi ci. Itna i ci zong kisin ding. Itna nak bei lua e. Khat veivei ciang mihinga i muh loh hun bang om phial le kilawm. I kitot ciang ai dia. I khasiatna khawng om ciang ai dia. Mate. Ai kei leh vai khat peuhpeuh hang ci ni ei. Sanggam u le naute hang khawng zong hi thei hi e, i kitotna khawng pen. Tua bang nengnengte sung paninah kisegawp nuam, kisi nuam, kibeimang nuam. Mate, kha bang hi dinginah sipak ding. Kha thum sung khawng mang ziau ding. Kum khat sung khawng mang pak ding. I pasal dan pe ding. Na ngaihsun ngei uh hia guai? Nupite ngaihsun ding ai ve, tua dan a ngaihsun lo om vet lo ding. Man lua maw guai? Ka cih takpi hi maw, tua pen lamdang mahmah. Ka thugen ding pen ngaihsunsun a tawpna tua teng suakta zen e. Hai vai phial maw? Man lua. Bang hang hiam cih leh i ki-it ding i deih luat mana gen hi zaw hang maw? Thuman i kigen zelzel ding. I gen loh tak cianga pawlkhat inah i puatham bek hong muai ca a senpi den ding hong sa. Tuni a nupa tute bang kua teng a kop hi tengah Pa Na Thawnte, tengah Pa Thang Boihte, Pa Mang Sante, ua Pa Cinte, ua Nu Lunpite, ua Upa Kap Tawngte, ua tengah Pa Khup Note, ka laisai, a kopa tu ei ve maw? Aina, ua tengah Pu Siante. Mi nong muh ciang, a nu theihte zong. Mi nong muh ciang a laisai, nu theihte gel ci ni ei. Mi nong muh ciang a laisai, amau bel senpi taktak uh ei mate, kitawng ngei vet lo ding maw? Kilem mahmah ding ai ve maw? Senpi tuak sam uh ei, hi nong ai ve, mi hong muhna ai maw? A hiang ei bel inn pan a so vitvit sa khaw pai thei. A nuak sa khaw pai thei lai. Kal ni bangzah hiam a kiho vet lo zong na hi thei khin lai. Na sin ngei a, biakinn ciang ahi dan khat a nui phiauphiau ina. Mi khangno set kei ina. A hiang i sungah pen kawi kei. Kawi cih tak kawi e. Hi, inn tung phot leng maw na ngawi e. Ci kei e. An bang ne leng zong kine nuam lo hi lai. A man na guai. A man vive mah i gen hi ei. Ko zong na sin ngei hi ong cihna hi ei maw? A sin ngei lo ten. I tanga Pa Cin No ci khai. Tang Cin No bangin pen ong nuihsan phiuphiau e. Amah zong macia khin lami. Macia khin lami mi aw. Sia Cin Cin zong ci pah ni ei malte gel. Tua dan pen ei lametna hau lua i hih mana mate guai. I gen nop pen thuman vive hinah, ahi zong ciammuihna dana i gen hinah, kigen gugu inah mate khauhtakin gen leng kikhasiatna piang thei ciangah i nuih theih nading i cihna hin thuman vive hi. A sin ngei lo om kei ni, a kitawng ngei lo om kei ni, mate a kikhasia ngei lo om kei ni. Tuate khempeuh mah hong khuituah hong gawm pen Jesu Khrist ahihna thakin phawk inah i sih nop ni, i bei nop ni, tua hun tak cianginah i siat gawp nop ni. Khat veivei ciang ka pasal maitang ding cinah i kidopdop khawng, mate, i kikepkep khawng, ka tate a ding ciang i kikepkep khawng, numeite haksa i sak hun om hi e. Hong telsiam theih loh ciang i lungsim a bei hun om hi e. Tua hun tak cianginah mangcipin zancip mai leng, si ziau leng i cih ngaungau hun om den hi. Ahi zongin ahi tengah bang ci a, thuman lampi ah themcik zong, thuman lampi panin themcik zong pial lo ding ci. Thuman lampi bang ahi a, Jesu Khrist i up a leh Jesu in zong thuak hi ven. Dena i Lai Siangtho simna ah Hebrew a lian 5 a neu 8 ah thuakna tawh zong Jesu in thumang ahih theih nading hanciam ahih leh ei zong i thuakna mah tawh, mate, i lungkhamna mah tawh, i khitui mah tawh, i pasal a ding, i tate a ding, i sanggam u le nau a ding, i pawlpi mite a ding, ei tawh kizom mi khempeuh a dinginah i thuak, hong kigensia zong i thuak ding ahi ve. Ken tun hi a thu khat ka gen pen pa mana kigen leh, ka kihopih pen in mi mun khat a na gen leh a sia zong na gen ziau thei. Kei gen a sia maw, a sia lo maw, kithei lo. Kei gen la, kei ka gen la in thu hoih ka gen ahi ve. Ahi hang, a kai a kan sin kiang tun cianga ken a mudah gawp suak. Ahi na, thu i cih pen themcik khat i gen pen ka mang e. Pawlkhat leuleu in mi mai mu nuam luai ca thu uang gen. A man vive i genna. Tua sung paninah thuman bang hiam? Jesu Khrist in zong eite a dingin thuak inah, thuman tawh pum thuak inah hong si inah, nungta kik ahih leh ei zong ama lim le mel mah banga thuak ding. I innkuan a ding pua ding. Mate, i maizumna zong, i pasal hanga a maizumna zong i thuak ding mah ahi ve. Pasian in thuak zo ding, pua zo ding hong lamet mana nang tua i zi dinga hong koihna ahi ve. Ahi na, na pasal zu dawndawn ahih leh tua zu dawndawn zi a thuak zo ding, thu a ngetsak zo ding, tua dinga Pasian in nang hong muan mana hong piak ahi ve. Thu a ngen nu dinga Pasian in nang hong piak ahi ve. Mate, khat pawlkhat khatte leuleu ciang vakhan mahmah inn zong om ngei lo. Tua a thuak ding mah a Pasian in nang na pasal a ding thungen dinga hong koih ahi ve mate. Na pasal a khel ding pen Jesu hi mate, Kha Siangtho hi. Ahi zongin ah ei numeite in ah i innkuan a ding thungetna, khitui tawh thungetna in pen ngah lo cih bang om lo hi. Ngah teitei, a manlang le a zekai bek om in ah ngah lo cih bang om lo. Ahi hang duhhop luatna le a valkai in i nget le bel dan kituak thei hi cih mate. Tua khat zong i phawk gige ding, thu i nget tak ciangin ah thu i nget khial het lo dingin ah zong i heh mahmah laitakin i pasal a ding zong thu ngetsak kei ni. I tate a ding zong thu ngetsak kei ni. I heh ciang, i heh laitakin zong message zong khak se kei leng. Nupa ahi zong, lawmta ahi zong, kikhasiatna khat i neih leh mate, kuakua tung ahi zongin ah khak vet kei leng i lungnuam pen zaw hi. I lungsim a daih tak ciangin ah, i lungsim a daih a nop tak ciang bekin ah kiho kik le hang nuam hi cih zong kigen nuam hang. Mihingte itna a bei thei, i gen mah bang itna a bei thei. Pasian hong itna bekin hong khih ahih manin ah itna a nosuah kik theih zel dingin ah i lungsim zong, numeite zong kiphasak, pasalte zong kiphasak, nungak tangvalte zong mate, i tate zong kiphasak. I tate naupangno khat hi i ciang lungsim khel thei kisa hi mate. Amau cih bek a cih tiltel hun om lel. Kum 2 khawng pha pan pau pan bu no a cih le no hi ngiat. Kici thei lo. A koi pan piang na hiam cih leng ei sung mah pan a piang. A bang ci hih bang lungsim nei na hiam? Mate, thu kihilh thei lo. Tua bang khawng tak ciangin ah i lungsim na ngaungau ahi hang Pasian hong itna phawk kik zel le hang ei zong i pianthak ma-in koi bang mi i hiam? Mate, koi bangin a gamta mi i hiam? Koi bang lungsim nei mi i hiam? I kingaihsut kik zel ding, i kiphawk kik zel ding. Hihte tungtawnin le siatna ci, siatna i pelh ding a tawmna gen phapha nuam ing, siatna pel ding ci. I lungsim kisiasak nuam hi ve khat veivei ciang. I pumpi hong siasak ek nuam hi ve. Ahi zong tuate khempeuh panin i pelh theih nading pen Pasian i upna bekin ah eite lamman hong lak thei ding ahih manin themcik zong i pial loh nading pen bang hiam cih leh Lai Siangtho kammal bek hi. I siaten nipi ni-a mate hong thugen uh, nai lang sung hun hong zat un. Kal khat sunga i mawhna khempeuh, ahih kei leh kal khat sunga i siatna khempeuh hong maisak zo ding hi lopi. Mate, amau hong thugenna bek tawh ei kikhel pah kei ding i hi lopi e. Pasian Kha Siangtho in hong lawng le kam khat tawh a kikhel hi ziau lel hi ve hang. Mate, i siate hang, i siate zong muang mahmah hang, amau thugen tampi tak zong ne thei hang. Lungdam mahmah hang, tua kawmkal sung mah in ah eite tha ding pen i gen zel mah bang thungetna le Lai Siangtho simna bek ahihna. Tuni in ah numeite hun in ah hun saupi tak nai lang val khin hong la ing in ah khangnote a ding ahi zong, a za mimal kim khat ciat a ding in ah thulu kician zong om lo mate, innkuan a ding in ah tu laitaka a suak teng ci ni ei. Tua teng a kihawm sawn hi hang in ah hihte tungtawn in ah kikhasiatna piang lo a mate, nupate innkuante ki-it semsemna, kitelsiamna, Pasian Kha Siangtho lim le mel a sun semsem nupa innkuante hi in ah khat le khat tungah mate ki-itna a kiniamkhiat a kithuk zo innkuan mimal kim khat ciat, nupate hi zongin, khangnote hi zongin, unau sungah hi zongin, uzawte uzaw banga ngaihsun thei a, nauzawte nauzaw banga itbawl thei cih bangin ah a khangto a ki-it pawlpi mi mimal kim khat ciat ahi dingin ah i biak Topa Pasian in i zakna tungtawnin ah thupha hong hisak ngiat ta hen. Amen.